Siuligut angallavimminnik nunammi assiuteqannginnamik tikittakkaminni atsersuisarput. Tassa ileqqorigamikku nunap assinganik takusassaqannginnamik uannga najukkaminninngaanniit nikilaaraangamik allamut piffissik ungasinngikkaluartoq aamma atserniartarpaat. Taamaattumik pingaartumik nunap timaani angalallutik aqqit tamakku ilaminnik oqaluttuariuartarpaat namminneq qanoq ateqartitsinertik aamma allanut ilikkaqqullugu. Taamaattumik nunap timaani angalasartut aterpassuarnik oqaluttuartarput. Ilaanni maannakkut uagut inuusugut nunatsinni tamakku paasisimanngilluinnarpagut. Kisianni qujanaqaaq suli utoqqartaqaratta tamakkuninnga eqqaamannilluartunik aammalu nunap timaani angallavitoqarsuarnik tamakkunannga suli eqqaamannillutik ajunngilluartunik. Taamaattumik tamakku tammaannassagaluartut utoqqartatta maani suli pigaat. Taamaattumillu aamma uagut suli inuusukannersutut oqaatigineqarsinnaasugut tamakku ilinniarfissaraagut. Annassi piniartuuvoq. Piniartullu taaneqaraangata eqqaaqqajaannartoq siulleq tassaasarpoq qajaq. Kisianni piniartup aamma piniartagaasa ilagisarpaat nunap uumasui pingaartumik tuttut qangaanilli nunatta nunami pisuussutivissui. Annassi piniartunngoravit immaqaluunniit suli piniartunngornak aamma tamakku nersutit sammisalerpatit. Pingaartuuvoq piniartuussalluni aamma qaannakkut angalaniarnermi tullup amia pingaarluinnartuuvoq qaannamut oqarsaatigissallugu. Taamaammat siulersuatta piniartorsuit tullup amia pigitinnagu aammalu neqaata ukiumi nerisassatut eqqarsaatigitillugu pinngitsoorneqarsinnaanngitsutut takorloortarpaat. Uagullu piniartut kingulliuniaraluartugut naak siulersuagut inorluinnaraluarlugit tamakku angallavissuit aamma tikipalaartarnikuuagut. Tamakkulu Ansinnguup eqqaasai ilumoorput aterpassuugami nunap timaani. Angallavik aqqinik ilisimanngikkaanni iluamik angallavigineq ajornaqaaq. Aammalu una pissutaanerpaavoq. Tassa piniartup tappavani angallavissuani soorlu utoqqaanerusoq tappavunga pulajartussaguni ilani oqarfigissavai nuna taanna aasivigissallugu nammineq ornissallugu. Ilaasa paasereersarpaat suna namminneq saaffigisinnaallugu. Taamaalillutik aavariat ilalissuusarput piniartorsuit. Tassunga aavariartussaq arlaasa ilaginiassavaat. Taava aavarfissaq ilarsua sinneruttoq inuusukaanerusoq qinerniartarpaat. Taanna aavarfissaq orninniarlugu. Tassa taamaakkamik aqqit ilisimanissaat pingaartupilorujussuuvoq piniartumut. Tassa aamma utoqqaanersat naalagaanerusaramik tassami aamma siulliullutik piniarfitsik sungiusimanerugamikku. Taamaalillutik inuusuttaminnut aamma sungiusaasutut ittarput aqqit peqarfiginerusai ajoqersuussutigisaramikkit. Uagullu siulitsinni aavartaleqqaarattali tamakku atersuit paasisimanngisagut aavartilluta siulitta ajoqersuuttuartarpaatigut taanna aavarfik qanoq ateqartoq, tasersuillu qanoq ateqartut, sukkullu ingerlagaanni akornutissaqannginnerusumik ingerlasariaqartut. Nalullugit ingerlaniaraluartilluni ajoqersuussisoqartinnani tatsit kuussuillu akimmiffigiuartarpagut pisunnissaraluatsinnut kinguarsaatipilorujussuit. Aqqili ilisimaleratsigut tassalu ilinniartitsisutta tamakku piniartutoqarsuit aqqutissatsinni ajoqersuuttuartarmatigut piffissaq asiutinnagu aavarniarfigisartagarput tikigiartortarparput. Tamakkuuku aqqit pingaarluinnartorsuusut. Tassa nunap timaa. Taamatut angallavigisarparsi. Assersuutigiinnariartigu isortup qinnguaq Kujalleq taanna. Maanngaanniit tassa qallunaannguit avannarlersuanninngaanniit, nunaqarfissinninngaanniit, aasarfissinniit aamma ornittuartakkat maaneereeraangassi eqalliarlusilu. Maannakkut toqqanngorassi aavassaaraluarputit. Kisianni nalunanngilaq suli eqqaamasarpassuaqartutit kangerluup taassuma qinnguani pisimasuusartunik. Tamakku tikeriiginnariannguakka aqqilu ilannguttarlugit. Tassa Maniitsuminngaanniit tamaaniittanngikkallarat Maniitsuminngaanniit juuli qeqqata saniani pikilereersarpugut Maniitsuminngaanniit aallassalluta. Taava umiatsiaamik iputtariaannannguamik pikereeraangatta atortussagut piareersaatigereeraangatsigit isorsiarluta ilummut aallartarpugut tassa 20-ata, 20 sioqqullugu ilaanni. Imaakkami tappavunga isortoq qinnguanut apissikkutta nunap timaanut aallarnissatsinnut qimatassagut aaqqissuuttaratsigit taamanikkullu Qooruut massakkut imalii imaalitsiaannarlugit ineriikkanik tigusassaqanngilagut. Sinaanut pigutta aqerluni kuioraassaagut Ilulissatsinnik. Aammalu paassanik pisereersimasaratta seqqortaatillu immersakkallu. Taava immeereeriarluta ooqattaasalissaagut. Arnartagut pikissapput nunap timaaliarnissatsinnut atortussatsinnik, atortussarinngisagullu ataatsimut pillugit qimatassatsinnut ittujaarsorlugit. Tassa taamaalilluta ulloq ataasiinnaanngitsorsuaq piareersarfigisarparput aammalu eqalunnik taquassatsinnik qiluagassanik katersilluta panertunillu aallaleraangattalu upernaakkut panertitatsinnik taquassatsinnik nunap timaaliarluni oqinnerpaajusarami panertut attatarissallugu. Aammalu unillunilu tigusariaannaatittaratsigit tassa uuttariaqaratik imaaliinnarlugit kaassimaartilluta nerisassagut. Pingaarluinnartuupput attattarissallugillu oqinniminniararsuullutik. Imaappoq ilummukassagaangatta tupeq pisataqartingaarneq ajorparput. Tassa tupeq kisinnaasaat inissatsitut isumalluutigisaratsigu. Taamaallaat napasuilu qimerluilu nassanngisaannarpagut. Tassa angutit tamarmik aavartut ajaappiaqarumasaramik. Qanorluunniit niuitsigigaluarunik. Aana pissutaasoq. Kuukkut ikaartussagaanni ajaappiaq pingaarluinnartuugami. Ajaappiarissallugu kuuk ilaanni sarfartukullassuusarmat. Tassa oqquata tungaatigut toortaatigalugu uppinnaveeqqutigisaratsigu arlaatigullu iluaqutigisaqalugu. Unikkutta ilaatigut tamakku ajaappissat napasoralugit pisaratsigit. Aammalu amequtinnguit nassarniartarpagut soorlu taamani massakkutut inngilagut annoraaminequtigissaartorsuunnginnatta. Tassalu pisassagut siulliit isumalluutigigajuttarpagut amii. Tassa oqortussagut. Tappavungarsuaq meerartaqarlutalu ikoraangatta. Ilaanni ullut pingasut Aasiviup ungallerpaat tullialiartarpugut ullut pingasut ingerlavigisinnaasatsinnik. Tassami aamma meerartat attatallu naatsorsuutigisariaqartarmata qasuallaarnissai. Tassa unnuk piuminarsileriartoq, ualilluinnaleriartoq, ualivitsinnagu seqineq tarreqqajartinnagu uninniartarpugut. Una pissutigalugu taamanikkut ateraasaqanngilagut, kummeqanngilagut, kamiinnaq isumalluutigaarput. Unikkutta kammit suliarisariaqalersaramik. Panerserlugit, anngillugit, tamakku tamarmik iisassiornerlu, taava qasuersernissarput eqqarsaatigalugu aqagumut aamma ingerlavissarput eqqarsaatigalugu uniarnerusarpugut. Taamaalilluta aqaguani ullaakkut qasuersimalluta aallarumanerusaratta. Aamma taamanikkummi ippernalissuusarallarmat ullaarpiami ingerlanissaq pingaarluinnartuugami ippernaasanneranik meeqqat ingammik tamaani naqinnersuartigut ingerlalluni anoraasatsillugu ippernaralaat paaminnartartorsuugallarmata. Tassa tappavunga Aasivissarput tikikkutsigu ingammik tassa uanga aasiviginerugakku qinnguamiut tasorsuit sinaani. Soorlu Nuup iluatigut umiartakkap ungataatigut taavunga avannamut ilummut nunarsuaq angallavigalugu tuttunniarfigalugu tamanna eqqarsuaq aavarfigisartakkatta eqqarsuaq tikittarsimagamikku. Taamaattumik uniffissarput tikikkaangatsigu siullermik tassa sammisaqqaagarput naammassisariarluta aqaguani ullaakkut piniartuusinnaasut tamarmik immikkut aavagassatik toqqariarlugit ulluinnarlutik aavartarput. Taamaalilluta tuttutugassarseqqaartarpugut ilaatigut susaarluta arlaat siumuisimaguni tassa aatsaat tuttutornissarput. Tappavungarsuaq ilummut ingerlagaluaraangatta ullut pingasut nutaannguamilluunniit tumisineq ajorpugut. Tassa taamanikkut taama tuttut isatsigaaq. Ikoreersarsimagami tuttut upernalernerani. Tassa taquassartarpagut qimatassagut utoqqaanerusoq arnat meeqqallu. Tassa taquassartareeratsigit aatsaat sinittariarluta aallassaagut. Tassa sinittariaraangatta ullormut tikitassaagaluamut sinittariaraluaraangattaluunniit ullut arlalissuit pisaqarsimatilluta saluarseeqqaartarpugut. Amerlasuunik tikiussiumalluta aammalu nukkiorpallaarumanata. Neqi qaasersoq oqimaatsorsuusarmat paneraangami arlaleriaatsiminik oqinnerulersarami. Taamaattumik tamakku aavarnermi taamanikkut ileqquusut malittarisassallu utoqqaanerusut nalunngisatik inuusunnerusortaminnut ilinniartittarpaat taamaalilluta. Aamma tuttu piniarnera nukingiutipalaagassaanngilaq. Tassa peqqissaarluinnarlutik aavartarput. Imaalillutik tuttumik takunnikkunik nukingipalaaginnarlutik pinianngisaannarpaat. Anori pallittuiffissartillu misissoqqissaaqqaarlugu ajortumeerumannginnamikkit. Ullut ilarsuaq ilaanni nullukattarluta, kaassorluta, paarngullutaluunniit tuttut tikiserusaartuartarparput narsaqqamiikkumasaqigami qapinnguissaassattumi. Taamaalilluta peqqissaarluinnarluta angumasinnaasaannut pitserlugu ullut ilarsuaq piniarsaariuartarparput. Taamanikkut tuttorpassuaqanngimmat. Tassa annaajumanagu. Taamaalilluta pisaqarfigigaangatsigit pisarisinnaasagut nerisassaasinnaasunut igitaqanngisaannarpugut. Tassa nerisassaasinnaasunut tamarluinnaasa attatsiuttarpagut. Soorlu niaqua piissagutsigu pateqqaarlugu isaa peeqqaarlugit oqaalut tamaasa piiarlugit alleruilu tamakku mamartortugassatut isigisaratsigit. Tamavilluinnaasa taamaallaat saanikunnguit taakkulu erlaviisa igitassartaat nuna assalaarlugu ujaqqalluunniit killinganut matuissanngikkutsigu taseqqanut, taakku nerukkarsui nassassanngikkutsigu sissoqqissaariarlugit pullartaarullugit ilaanni taseqqanut kivisillugit ujaqqamik kivisittarpagut. Tassa tuttu angalalluni tikissaguniuk tipittumik naasaqaqqunagu. Tassa taamaalilluta peqqissaarluinnarluta tassa ilinniarfigaagut. Tassali massakkut tuttu ilanngalaaginnarlugu tassa tamakku aavarajuttuunngitsut qimassavaat tippannissaa eqqarsaatiginngivillugit. Tassa taanna massakkut pissusiusoq siulitta takugaluarunikku sorlummeqqajaqaat. Taanna ullut pingasut ingerlareerlusi arnartassinnik meerartassinnillu qimatsivigigallartagarsi. Tassa taamammi ullut arlerlugit ingerlareerluni aamma soorunami nunarujussuaq angalareersimasariaqartarpoq. Taassuma tikikkajuttakkavit tungaani aamma aterpassuit naammattuugassaassassapput. Tassa taamaappoq. Soorlu taamanikkut qajaq maqillugu ilummut aallassagaangatta tassami angallatituarsuarissagatsigu qaannat aappalunngorlugit nassartariaqartaramik. Umiiviup nunaqarferalaaninngaanniit aallassagutta qimatassagut ittujaarsoqqissaaqqaarlugit aallartarpugut arnartagut tamarmik pisattaminnik atortussaminnik nammattut. Uagullu aamma nammaassioriarluta Taanna qajarput nasaliullugu. Tassa arnartagut ilagissavagut. Umiivimminngaanniit aallarutta tappikunga kuussuit sinaatigut maniilakuluttarami ilaanni naqinnigaartat kinginneralaallu qarsuallugit ingerlariarluta Majoriatsaakkut orpigaalussuit sinerlugit. Majoriatsaakkut qummut aallassaagut. Taanna orpigaalulissuugami ipperneqartillugu pikkunaaluttarami majuarnera. Taava qaqeriarlugu Narsarsuakkut avalassaassaagut. Narsangaatsiarsuugami. Kisianni tassa aamma nammaarfeqaqqissaannginnami narsaagami oqimaatsorsiorfigalugu nammalluni aamma isorartuisoortarami. Kuussuit sinaata ippissuata qaarigamiuk. Tappikunga ingerlagaanni usilersorfiup kooralaa atersaarfigisariaqarami. Tassuuna naloraarluta ikaareerutta. Aamma isikkagut panerseeriarlugit kisianni aamma atisagut isikkatsigu assorniarlugit. Assoreerlugillu tappikunga ilummut aallaraanni usilersorfiup kitaata tungaani narsarartaa qarsullugu ingerlariaraanni usilersorfik tikittariaqarami. Tassanngaanniit usilersorfimminngaanniit takanunga silammut kuullunnersarsuugami. Tassa kuuginnerata killinga usilersorfimmi pisarpaat. Tassa ilummut aallartussat tassanngaanniit qaannakkut aallartussat kuussuarmut qajaq avalassagami. Nunakkoortussat timaatigut aqqusernga atuallassavaat. Taamaalilluta usilersorfimmik ateqarpoq. Aammalu tappavanngaanniit sisugaangami tassa usingiarfigisartagaat usilersorfigalugulu. Tassa taanna atoreeraangatsigu arnartagut kissaviaralaa ataallugu tappikunga nuggersimanersuaq uiariarlugu iluliumanikkoorlutik, iluliumanikkooriarlutik qaqqatsiannguup kitaata tungaagut majuariartuaariarlutik qaqqatsiannguaq tunoqqullugu tappikunga kangiatigut ilummut tappavunga qaqqatsaat tungaanut ingerlagaangamik kuutsiaq aqqusaarlugu tassa ungallinnguakkut naloraariarlutik qaqqatsaat kuussuatigut ikaarnialersarput. Uagullu ingerlagaangatta qaannamik atarngut tungaanut ataneq kuullunnersarsuugami tappikani qaqqatsiannguup kitaata tungaaniikkami. Kuullunnersarsuatigut ataat tungaatigut niugutta taanna kuuttoorsuugami, tassami nerukilleriarnerigamiuk kuupilorujussuup. Sakkortoorsuusarami majugassaanngilluinnartoq. Nakassarsimaartorsuulluni kuuttorsuusarami aammalu taassuma qulaat tungaaninngaanniit ammut nakassariarneranik manissorsuarmik sukkasuupilorujussuarmik kuussuaq nakassariarneqarami ataalu maliarsorujussuarnik maliarsoqarluni. Tassa tassuuna kissumiaannarlugit ungataat tungaanut kuuginneratigut itivikkaangatta isumaliorpunga 100 meteri missaani takissuseqartoq taanna kuullunnersoq. Ungataat tungaagut ikigutta tappavunga ilummut aallassaagut qaqqatsaap kuussuata akuani qaannivimmi pisartagaat tungaanut. Taava tassanngaanniit qaannivimminngaanniit qaannagut maqqiuteqqeriarlugit qaqqatsaap aasivik sinerpasinnersarsuaq taanna qaqqatsiaq eqaluppassuaqarluni paarngat kigutaarnarpassuit. Tassa taanna akunnaannerpaajugaluarpoq kisianni tuttunniarfigissallugu taamanikkut tuttuisakkallarmat akunnalluinnartuugami. Silasippallaarluni. Aammalu eqaluppassuaqaraluarluni tamakkunuunatigut aavarfia ungasinnerulluni. Taamaammat tuttunniavissuugatta aqaguani iteraangatta sila kusanassappat ilummut aallaqqissaagut. Arnartagut ingiallorlugit uagut maqilluta. Taava tappikunga sangujallaat tungaanut ingerlagutta ujarassuaq sarsutsiariarlugu. Taava Ittuttarfiup tungaanut silarallugu majuassaagut. Ittuttarfikkut qaqeriarluta tappikunga ilummut qaataa atuarlugu nipaatsoq qulaallugu ingerlagutta. Taava Majoriaq tulliit tikissavarput. Majoriaq ungaleriikkami pingasut. Tassa maqigiaasa ungasinnerpaat ilagigamikku taanna. Tassuuna ungallikkut Majorissakkut ungalleq tikillugulu takanunga ammut atersaaraanni kuunnguaq ungataat tungaa Majoriaqarami, tassa arpalersortariaq. Tassa taama ateqarpoq arpalersortariaq. Aamma illuatungaa Majoriaalluni. Tassa attataqarpallaartinnata Atersaatigaluta arpalersuusarluta ujarannguit tuteqattapallariarluta illuatungaani arpalersortut majorallattaartut. Tassa arpalersortarissamik pisaramikku. Tassuuna qaqigutta tamatta ikaareeraangatta takkiunga sianertut tungaanut aallassaagut, narsaraagami taanna sianertut tungaanut. Taava sianertut tikileriarlugu orpigarpaalussuit akunnersiorlugit majoriartoruusaarluta qaannagut uagut nasaralugit. Sianertut alannguat tungaaniikkami ujarassuaq killinga orpipilorujussuarnik orpeqarami. Tassa maqilluta orpiit mulequssuit ataallugit putoqquttaratsigu. Taama orpiit angitigaat. Taava sianertut alannguat tungaagut uinganikasikkut uingasuinnaagami aqqutinnguaq atuarlugu qaqiartorutta. Tassunga sianertut qaarpiaqarannguanut qaqillutalu ujarassuaq tikittariaqarparput. Qaat tungaa ammaloqisaajusarsuaq sikkillukkaluarluni ammut tunnganikitsumineerarsuaq ataat tungaa. Kisianni ualoqisaanngitsoq. Taanna qaava natsinnarissuulluni. Isuata illuat tungaagut ammalimaarnerata isuata tungaagut itersannguaqarami. Tassaniikkami ujarak ammalortoq. Ujarak tigoriarlugu kasuallakkaani soorlu sianersuaq. Tassa ateqaataa sianertoq. Taanna anigorutsigu saqqaat tungaagut orpigarparpassuit appariartuusaalaannguarlunga tassunga kangimut ingerlassaagut majoriarsuup tungaanut. Kisianni tassa orpiit akornatigut aqqusininnguaq isigissaajuarpoq. Ingerlagutta majoriarsuup ataanullu pilluta. Tassa nunakkoortugut avissaarsinnaanngorpagut. Uagut kuussuup tungaanut atersaariartussaagut. Taakku majoriarsuakkut majuariarlutik tappavunga qaatarsuatigut majuariartoruusaassapput. Tassa tamanna iluamik kuissiortariaqannginnami kuuarartitertaraluarluni. Iliap tungaanut qaqqaq iliamik taasaramikku. Taanna qaat tungaa uanga aqutigikulanngginnakku aqqisap ilaa ilisimalluanngilakka. Tassa nunakkoortut ilisimalluarnerugamik. Qinnguamiut tungaanut ingerlassapput tassalu avissaavillugit aasivissatsinni aatsaat naapissinnaanngorlugit. Uagut tassuuna naluttorsiorfiup tungaanut atersaassaagut. Naluttorsiorfikkut tikikkaangatsigu ataatsigut. Tassa kuussuit saniliaqqutai nuggersimarnagit, iluliumarnagit, qajartulaariarlutik, illuat tungaagut tuleriarlutik itivittarlugit taamaalilluta. Tamakku nuggersimarnagit ilarsui qaat tungai narsaaqqilluinnaqqissaartaramik. Avaalaqiarsuit ammaloqisaarsuanngorlutik allaannik ajoramik. Soorlu naasulivissuit akuttujaarsuanngorlutik naasarsimagamik qulaani isigalugit takorannerluinnaqqissaartuupput. Tamannalu narsaqartarsuata qaava naasooqarpassuarnik assigiinngitsunik qaqortunik sikkersulileerarpassuarnik naasorpassuaqartarami. Ilaannilu qajaasaararpassuit naasarlutik issutit tassa nunat timaata naasorinerpaasai aammalu aasileraangatta tassa tuttuliussagutta qisuginerpaasagut toqorngit pujoqangaarneq ajoramik. Toqorngit. Uummaanerusut kisimik pujoqarnerusarami. Tassa ingerlagutta naluttorsiorfik tikittariaqarpoq. Naluttorsiorfik tikikkaanni tassa oqaluttuassartaa Luutivissuugaluami taasaqqooqaat tassani aasisarsimagami. Tassa itersarsuup iluaniikkami. Taannalu avataat tungaat kuussuup imaviartarigamiuk annertulaarluni. Tassa sianertup akianut ikaartariaq. Illuat tungaaniikkami nuggersimaneq tassa sianertup akia. Tassa taanna naluttorsiorfiup tupersuaata sanianiikkami ujararujussuaq uppingaakannersorsuaq innangaakannerluni isuita illuat tungaa qulaat tungaa inngigiusartorsuarmi nuulik qaqqivigiuminaatsoq portujaakullassuaq immaqa meterit 10 missakanniani portussuseqarpoq. Tamatuma missaani. Tassagooq aallaaseqarneq ajorpoq. Qaanni kapuutitalerlugu soorlu sanarfimmi pisarpaat qaannap sanarfisaa. Tassa sakkuata pingaarnersaa. Tassani ujarassuup tunukanninnguani tupeqartarsimagami. Tasamuuna aavartut tassa kitaassillutik aavartut sianertut akiatigut. Tassa kalerritakui teqqiumanermillu aavartut kalerritakui allamut qimaassanngillat, avannamut silammut qimaanngikkunik ilummut qimaassapput. Taavalu tuttut aqqusinnaarsuaqartaramik. Tassani utaqqissaaq qamassaaq ullorsuaq. Tuttu ikaariartorluni akingiukkuni tassuuna imaviartarsuakkut avalassaassaaq, ilaanni ilalissuullutinngooq. Avalappata isiginnaassavai. Qiteraarpianut pippata. Qaannamik piareersimalluinnassaaq qaanni toqqukannerlugu avalariarnissamik. Kisianni tassa arfernera qimappassuk avalassaarfigissavai. Tassa angerlartaanut pippata. Tikillaatigalugit saneratigut kapitsiassavai taamaalillugit arlalissuit pisarigunigit tulaatiinnassavai. Kuussuup angerlartarigamiuk kuussuakkut sarfassanngillat. Taamaalillugit tassa tulaassortuarpai. Taannagooq qatigakunik ujarassuaq, qatigakut qaleriissaarlugit ujarassuarut taanna nallersarpaa kapisaannarnik. Taamaalillunigooq arnartaqartarpoq arlalissuarnik. Ataarnialissagaangamigooq tuttup oqaannannguanik arnartaa ataaseq nammakkaangami qiassutigisarpai amerlangaarmata. Tassa taanna oqaluttuassartaraa taanna nuutsivissuarmi pisaqqooqaaq tassagooq aallaaseqaranik kapuiniaannarluni taamarsuaq tuttuttarpoq. Tamaasalu panertilluinnarlugit peqqissaarluinnarluni tikiutarpassuaqartarpoq taamaalilluni. Iiniurimilluunniit akilinngisaminik. Aallaasiat atortorinnginnamigit tassa. Taamaalilluni tassa taanna piniartorsuaq naleqartarsimanngilaq. Taanna qaangerutsigu qorlortup tungaanut tappikunga ingerlalissaagut. Aamma sivitsortarami. Maqillugu qorlortup ataaninngaanniit qorlortorsuaq tikillugu qaqigutsigu qorlortorsuaq tassani atikannitsinniissaaq kititsinni. Ilaatigut takorusummerlugu ornikkatsigu. Qulinnguanut qaarsorsuugami taanna isuissup kuussuata ingerlaarfissuata ilaa nakkariaagami immaqa aamma 10 meterit missakanniani portussuseqarunarpoq, tassanngaluunniit portunerussaaq nakkaasorsuaq. Ilumut taanna nakkaanersuaq qanillillugu qaarsorsuugami. Ilumut tamanna qaarsorsuaq sajuppiluttutut ittarami. Inuk qanittumineerarsuullugu sanileralugu nilliaffigigaluaraanni qarnga aalasaraluarpoq tusarneq ajornarluinnaq. Taama ittutsigaaq silagikkaluarpat qulaa pujortaarutissanngilaq nakkaanersuata tassa pujoralaanik. Taanna qaangerutsigu tassa qaataa qaqikannereerparput. Tappikunga qinnguamiut tasersuata tungaanut kuuk sinikannerlugu ingerlassaagut, manissuinnaanngikkaluarpoq, ilaanni majualaartarluta ilaannilu atilaartarluta. Orpiillu sangujoraarlugit ingerlasarluta. Tassa taanna majorissat aamma maqittarissat sivisunerpaat ilagigamikku. Taava taanna anigorutsigu. Tassa taanna kuuleqqaarfissuaq taassuma kuussuup kuuleqqaarfiginngikkaluarpaa, aasivissata tasersuata kuuleqqaarfigigamiuk. Tassunga tasersuarmut ikigutta. Isunnguata nunaata alannguatigut tappavunga ilummut tasersuakkut qajartorluta aallassaagut. Ilummukarutta, ilummukarutta. Taassuma tasersuup ilummut qinnguusaata silataaniikkami nuggersimaarneq saattukujooq. Iviisani naasimasoq issutikkunnik nuggersimaarneq pukkitsukujooq. Avannaata tungaa qutaarluusaalluni portunngitsumi, kisianni ungataa taanna arnaq aggerfissaa qaqqasunnarsuugami majoriangaatsiarsuulluni. Tassa iliat tungaanut ingerlaguni tasamanngaanniit taanna ilia qaangerlugulu ateriartulissapput. Tassa ateriartorlutik, ateriartorlutik silammut saagiartuarlutik taanna aasivissuaq tikigiartussavaat. Tikikkaangatta ilaanni tassa aqaguani aatsaat arnartagut takkuttaraat ullut pingajussaat. Uagut ullut marluk qaannisartugut majorajunnerusaratta. Tassa tikippata ittujaarsuillutalu aasinissatsinnut atortorisinnaasagut ittujaarsussavagut. Tassa tamaasa piareersarlugit. Ullut taamaalilluta suffiginngitsutut illugu aavarfiginagu naassavarput. Aqaguanut aavarnissatsinnut pikilereertarpugut. Tassalu sumut aavarnissarput angajulliup naalakkissavaatigut. Nammineq tassunga aavassalluni. Taava ilai nukarliunerusut aavarfissaminnik taaguissapput uunga aavassaagut. Tassa aavarfissarput ataatsikkoorfigiumanagu. Taamaalilluta tuttusinissarput qularnannginnerusarmat. Aggorluta tamatta ulluinnarluta aavassaagut. Ilaatigut susaakasalluta ilagut pisaqarsimasaraat. Tassa taamaalilluta aavaqattaalaarluta qimatassagut pissarsiorutsigit ullut arlaqanngitsut taquassaqartilerutsigit sinigiarluta aallassaagut. Uanga Ataneralammut sinigiaqqaarpunga taamanikkut tappavaniileqqaarlunga ilagut Kujalersuanut. Tassa tamakku tassannga qinnguamiut Tasersuaninngaanniit qajartorluta Ataneralaliarluta aallarutta. Isunnguata, Qeqertaasa Tasersua. Tasipilorujussuugami illuatungaa tungujulaarami. Akuilisaqartaratta tuillisassannginnattami tappavungarujussuaq. Akuilittatta qulai ungersorlugit kisiani silagitsillugu sermip tungaani anorsalaarsuaq, anorsalaarsuaq. Tatseq qalluarpalaarsui. Tassa qulai akuilittatta qulai ungersorlugit qajartuartaratta ilaatigullu qulaakkoortitsiartarluta inuttagut. Maliarsuttartukasiugami anori maliarsuani. Ingerlagutta nuussuaq uiariarlugu taassuma Isunnguaq Qeqertaasa Tasersuata saqqaaniittoq qeqertartarsuata avannaani. Taava ilummut saakkutta innaarsuttarsuata avataa anoraasualiortartorsuugami. Kissavissaq Narsarsuatigut tulakkutta. Ujarattuup alanngoqqullugu majualissaagut pingup tungaanut. Tassa tassuuna qareriarluta Tasinnguaq tikeriarlugu. Taava tassuuna Tasinnguakkut qajartualaariarluta ungataagut niugutta majualaannguariarluta ammalortasiata tungaanut atersaariartulissaagut maqilluta. Nunakkoortugut takukulavallaanngilagut, tassa nunakkut ingerlasut ornigassarput nalunnginnamikku aavaatigalutik ingerlasussaammata. Taava ammalortitasia pingup saqqaaniikkami. Taanna Tasersuaq ammaloqisaajusarsuugami. Tassa ateqaatigigamiuk ammalortitasia. Taava avalakkutta alanngua siinikannerlugu ilummukassaagut timerput qiniitsigalugu. Siullermik takornarniaqqaarakku tassuuna ammalortasiata alannguatigut ningaaralaagaluarlu qajartorluta tamaanga alannguanut qanillillutalu takuinnalerpara nassulissuaq tatsip sinaani nereruusaallartoq. Pisarigatsigu aattuinnariarlugu neqersuaq peruinnariarlugu tunnorsuilu amialu aammalu uutassarsiinnariarluta avalakkatta uterutta tigusassanngorlugu. Tappikunga kangujalaaginnarluta allarsuaq assorsuaq aamma avatanngeratsigu. Qarsaarsuinaasit nillialeriarmat qarluleriallarmata kalerrilluni qimaamisaalillartoq niggullugu aallaagakku. Aamma taanna peroriarlugu tunnorsuilu amialu tigoriarlugit neqersuaq perullugu Tasersuup sinaanut. Isuut kuua ornikkatsigu, tassuuna isuut kuuata kangiat sinaatigut qaannagut itissuteriarlugit Ataneralaap Tasertarsuanut avalassaarpugut. Tassalu tassunga kujammukalaariarluta silammut saagiartuaarullugu Kujalersuata akerpiaaniikkami taanna Ataneralaap uninngavissui. Kujammut sammigamik kangimut ujarapilorujussuarpassuit. Tassuuna ataagu qaanneriarluta majuarfigilaartariaqaramik sinittarfissua. Tikikkaanni savi makiteriarlugu ujarassuit misilikkaanni tamarmik ukkusissarsuugamik. Ukkusissarpassuugamik. Tupinnaqaaq nunat timaat ukkusissaqassusia. Taassuma uninngavissuata avataata tungaaniikkami tatsimi qeqertartaa, kangiata tungimigu qattunersaqarluni. Kitaata tungaa kapumaarnerulluni. Taava unikkutta, unikkatta taamanikkut arnartagut utaqqisigalugit igaarluta taamanikkut pujortartarallarama, tupatortarallarama. Tassa oqalumisiuteruusaarluta arnartagut utaqqiisai aamma nunakkoortut angutitaqartaramik aavaatigisaramikku. Tassani pujortaruusaarluta oqalumisiulluta avammut isigeruusaarniarluta tassa Kujalersuaq eqqarpaluttoqaruni ersilluinnartussaagami ungasinngitsunnguugami kuupilorujussuarmik akunneqaannarami. Tassa taassuma isuissup kuussuata aallaavissuata tasertaa. Tassa taanna. Kujalersuata alannguagut kuuttorsuugami. Tassani isiginnaarniarluta takuinnalerpara tassani avatitsinni qeqertartaani nassuleralassuaq nereruusaartoq qeqertami. Uparullugu. Naammasseriarutta ornissavarput. Naamik, kalerrisimanngilluinnartussaagamik tassani nereruusaallartoq qeqertartaani. Ateriarluta aallaasigut kisiat tigullugit nammaatsinngilagut-luunniimmi. Tassunga Saqqaap tungaanut tarreriarmat, alannguap tungaanut tulariarluta, qaannagut amoralluaannariarlugit, aammami ulimukarpallaanngimmat. Majorallaarfigalugu, aap, ittorma pilerpaanga: Illit piniarsaariniaruk. Aatsaat tassa kiisami annaassangalanngitsoq. Tassa alakkaruusaarlugu ajassutivillugu nukatuaqqilaavissuaq pisarigatsigu. Tassa aattoruusaarlugu naammassillugulu qaannatsinnut aqqussoratsigu usassiuteriarlugu tassuuna sinittarfissuatta ataatigut tulaatitsiaannarparput majullugulu. Tassa tassani unnulluinnaleriannguallartoq ilami seqinersuaq taavunga avannarpartoq ilami arnartagut takkukkami aamma nammallutik tuttuarannguit marluk pisarisimallugit. Aqaguani qaanissaanut uagut qajartuartussaalluta. Siullermik kigutsi, kigutsi sermimik, nunataq sermimik anillassaarnikoq tatsimi avataagut ungusimagami sermikkullu tikissaanani qajaqartinnani tikissaanngilluinnartoq. Pisukkaluaratsigu, takkuiginngitsooratsigu, susaarfigigatsigu. Tassannga avalariaratta suli ulluumasimmat Nasaasaarsummut niulluta taannaqa pisulerpugut. Takkivunga kujavarlutalu tuttunnguit pingasut takugaluaratsigit takananngarujuulersoortillugu naallereersimallugit angumerinnginnatsigit alakkarterigaluaratta arlaanut saassimariaramik qularnanngitsumik arlaatigut arlaannut ikaartoorsimasoq takoqqinnginnatsigit. Nasaasartaralaa saqqaqqullugu silammut saariaratta taassuma Nasaasaarsuup assuap tungaa sermersuarmut torrusimagami. Taassuma sermersuup, taassuma Nasaasaarsuup sermersuarmut torrusimerngata assuap tungaagut kujataa tungaagut tassa tamanna kuussuaq aniavilissuugami. Qannguluumipilorujussuallaraangami sermersuaq uukkarpallakkaangami. Tassa sermersuarmi aniasorsuugami tamanna kuussuaq. Aammami allami kuuttulissuusarami. Itsoriinnaavissuugami immussuartut ikkami. Tasamunga kuuttorsuugami. Takanunga silavarlutalu nassulissuaq takuleqaara. Taannaqa allagalugu qanillillugu pileriallaratsigu ungasiarlugu niungallassuaq. Nassussuata aappaa kingumuinnarsuaq naasimagami aappaa kusanavimmi naasimalluni. Tassa piniarsaaralutigu pisarigatsigu. Taanna kisiat pisaralugu qaannatsinnut pigatta. Ikaarsaarluta ualisunngortoq. Isuk taakku pisugiartoraat ilatta nunakkoortitta. Muluurami tikipput pingajoraarsimallutik. Nuannerluni. Tassa aamma aavaqqilaariaratta ilallugit taamanikkut qassinuku. Qulit eqqaani pisarigunarlugit tuttut taamanikkummi tuttulissuunngimmat. Kisianni angisoortalissuummata attatassaqarlualereerluta tunnualaartorsuarnik. Ullut qassit tallimassaanioqquvoqqaaq taavunga avannamut aallaratta. Unnukkut tikikkatta userrattukasaalluta. Uagut nassatassaraluatta taakku ammalortasiani pisarsuagut. Tassuuna ujarattuut alannguatigut takanunga kissavissaq Narsarsuata sinaanut siussoratsigit. Siussorakkit uanga. Taanna aappara utoqqaammat mianersuullugu. Taqaannak qajara maqiussillungalu takanunga siuteriarlugu. Takanunga perutiteriarlugit. Tassuuna qeqertaasaq tasersuatigut uiariartorluta. Tassa aasivitsinnuliaratta nunakkoortugut attatakillilerniarlugit uagut qaannami attataqarnerusaratta. Oqilisaattaratsigit ingerlalluarneroqqullugit aamma. Soorunami nammaattukasaagaluit. Tassa tikillaratta. Aqaguani taakku qimatagut allami ilalerlunga aagakkit. Tassa taamaalilluta sinittariaqattaartarpugut ilagut kujalersualiartut. Taamani tassa taanna kujalersua tuttut arnavissat tassa erniorfissuat kulaavaat nunarsuat. Tassa taanna kujalersua taqqavunga Nuup iluata aavartut tassa avannamut killigigajuttarsimagunaramikku taqqavanngaanniit aavartut. Aamma kuua aamma angallateqalaarluni ikaartariaqartarami. Kuuttulaartorsuugami sermip tungaani kuuttoq qaamasuugaluarluni. Ilaatigut uagut taamanikkut kuukinnerugallarmat naloraaginnarlugu ikaartaratsigu. Tassa tassannga Kujalersuani tikikkunik tassami qeqertaasa taanna saqqaata tungaa kuupilupilorujussuaq tasinngortaagut ikaartorlutik aatsaat tikittariaqaramikku utaqqanut. Utaqqillugit tikimmata tuttuasimallutik kisianni tunnulissimanatik mikisualuppassuit pisarisimallugit. Tassani ulleqattaareeratta kamitsinnillu nalinginnarnik arnartagut tisaartut ikiorlugillu aammalu Ilulissatsinni kuioraaqqaarluta ilaatigut pekereerluta naammassigatta ullut arlallit uninngareeratta aatsaat taqqavannga Kujallersuarmut qaamalu tasiata naqinnersuup kangia inooq qumaakkut aavassallugit Iinnaa qangattaanut sinittariaratta Kujalersuata kujataaniikkami taanna. Taava tikeriaratsigu qaamasut tasiata qaliata kangerpiaaniikkami taanna qangattarsuaq. Illugilluni ammasorsuugami illugilluni. Taava tuttoriarluta illuatungersuaq tuttup amiani saariarlugu, asseriarlugu. Tassa illuatungaa ammasarami. Ilorsua nerutusuupilorujussuugami innaarsersimanermut ujarapilorujussuaq saattorsuaq anaarlusimagami. Atersuaq tassa sinittarfik pitsassuaq. Avannamukanni sammilluni silammut. Tassani uninngavinilluta tassuuna saqqaat tungaatigut kuukkut ikaariarluta tassa uagut inuusukaanerusut naqinnersuup tungaanut aavartaratta. Taakku utoqqaanerusut inooq qumaata tungaanut aavartaramik. Taamaalilluta tassa aamma sinittariarfipput siulliup tullia. Tamaani tuttorsuit siumortarpagut. Tamanna naqinnersuup kangia ujarapajuinnarsuugami nunaqaqqissaanngitsoq. Tuttut kalerrisimalerlutik inigisarsimasarsuat. Siullermik tassa tamaanngaqqaaratta pingasuulluta inuusukaaginnaalluta. Arfineq-pingasut pisarigaluarlugit asuerukkatsigit pannersuaq arfineq-pingatsiukkaluarlugu. Taava pisagut taava ilai peroriarlugit ilaannaani nammakkeriarluta tikigiartoratta. Tamakku inooq qumaaliartut utaqqillugit unnukkut tikikkamik aamma ilai tassa neqi ilaa qimaannarlugit tassa taamaattarattami aqaguani perusersartussanngorluta. Taamaalilluta aqaguani perusaasoriarluta panersiineq aallartikkaangatsigu. Panersiiataarluta asulumi taamanikkut silagissuaq eqqoqalugu. Katillugit naatsorsoriaratsigit tuttut 32-erartarisimallugit. Tassa piniarniartut tallimaalluta. Taava panersiissutigalugu aamma pilerpunga uninngaleriaratta silagissuaq. Ila uninngaannarnik saperpunga nutaartugassarsinialaarallarlanga. Qaamasut tasiata qaliatigut qajara aqquteriarlugu qajartuarlunga takanunga akuliaruseralaatigut. Tuttut avatangertaraluarlugit mikisut aammalu tuttupalaatut isigisarakkit. Nalunnginnatsigimmi tuttut qanoq kusanartigisut. Meqqorikkaangamik qiimmaarillutillu tuttut pitsaalluinnartuusarmat. Qaangiariarakkit, avatangeriallarakkit. Kulavak nukatuaqarluni anginngitsumik. Assut kusanarlutik tuttut. Niggullugit tamakkerakkit. Taakku naammagiinnarlugit uffa eqqakkut tuttut takkuttaraluartut. Igitsiniannginnama taakku tamaasa neqaat nassatsiuteriarlugit tulagiartorama. Aamma nutaartugassarsiarigatsigit. Ullut pingasooqqooqaat panersiataariarluta tassa oqilimmata avannamut aallaqaagut. Tassa tikiginniaruusaarluta unnuttut aatsaat tikikkatta Qinnguamiunut piisaarnarsuaq. Taava taamaalereeraangatta ilakka taamanikkut Qaarajuttumut aamma ikaartoriartussaasut uanga piumannginnama maanga eqqatsinnut aavartarniassagama tassa panipput angajulleq panituarpummi naalungiarsukasiusoq taamanikkut. Tunnulikkajuttupilorujussuugatta taamanikkut. Isunnguata nunaa aavartarakku ilaatigut. Tassa tunnulittaannarama. Taakku imaat Qaarajuttumut ikaartoriartut. Taakku tikitsigisai. Tassa taamaalilluta tikeriarmata aavartarluta tamanut tamaanga tuttummi angallarisseruttoraangamik aavagakoq aqaguani illimanarsisarami. Taamaalilluta Tikeqqaaratta sinittariarfipput aavartarfipput uterfigigaluarani soqutaaneq ajorami tuttunereersimasarami. Tassami aamma niulinnguugamik nooriallaqqissorsuusaramik. Taamaalilluta aasigaangatta ataarnissarput nalleriartoq tassa piareersalertarpugut. Immikkoortumi siullermi Annassip aavarnertik tassa nunat timaanit sinaaninngaanniit ullut pingasut timmukariarlutik tappavani aavaqattaartarnertik neqinillu katersillutik panertulillutillu oqaluttuareeraa tusarnaarparput. Nunap tamatuma ilaani tassa aterpassuaqartormi aamma tusareeratsigu aqqit ilaat siornatigut pissanganartaqisoq aamma tusarnartaanngivissoq naapitassat ilagaat. Takkiunga ilummut ingerlalertoriarluta naqinnigaarniusaq atuallallugu qooqqersimanialugit atoriarlugit qivittoq qangattarsuaq tikittariaqarami. Tassa siornatigut aavartup siumersimagamiuk qivittup inersua. Taava ikilissiorlunigooq, ikilissiukkani malinniarlugu ajassutivillugu ujarsaarsimagamiuk qangattarsuaq. Qangattarsuaq tikikkamiuk taanna ikilissiukkani pisariinnariarlugu unnuutilermani taanna qangattarsuaq uterfigisimagamiuk uterfigalugu unnuigissallugu iserfigeriallaraa tassa tuttup amiani oqoruteqarluni ajorsaasalaanngitsoq iserfigisimava inoqassagaluarpalluunniit qasusimaartuugami. Tassa isersimaleriannguallartoq inua paangiuppallassimavoq. Paangiuppallattup iluani suaarsimava: Maanga iserlutit ilaginiassavakkit, ersiginngilluinnarpakkit, iserlutit inoqatigissavakkit. Takkiganigu uninngarpalukkaluariarlugu taama qimaguppallappoq. Eqqissivilluni siniffigisimagamiuk. Tamakku quppajorai marrarnik ussissarlugit ukiivissamisut sanasimagamiuk. Tujorminanngilluinnaqqissaartoq. Uagulli tassa kingulliarsuit najortaleratsigu tamakku marraatai qanittumillu marraqarani sumerujussuaq aasarsimanerpai. Qularnanngitsumik tasamannga sinaani aallersarsimasoq. Tassami issunik simissoraluaruniuk ilaatigut ajussanngikkaluaq isumannaarsorsimagamiuk inini. Tassa kingornagu ornittaraluaramiuk naamik inigeqqissimanngilaa inini ilisimaneqalermat qimavillugu qimassimagamiuk. Tassa qivittoq qangattaanitta ateqaatigai. Taassuma ataaniikkami taseq angisoorsuunngitsoq qivittup tasiani pisarpaat. Tassuuna kujataata tungaanut kitaata tuikanniaatigut kujammut tassunga issumi sinilinnguami kooqarami. Niisatalimmut kuuttoq. Taassuma qivittup qangattarsuata kangiata tungaaniikkami tasiata avannamut qinnguani innaarsersimaneq, innaarsukullalaaralassuaq. Tassungagu qaanut siulliit ingillutik ammut isiginnaaleraangamik allatunnguit isigineq ajorpaat soorlugu saarullippassuit qaffakaasartut. Ilaatigut una pasisaripput ulersuarmik tinussanik tamakkuninnga alasakkanik peqarsimanasugalugu imaalluarsinnaavoq imaluunniit eqaluit allinikut sisusuitsorsuit tamakku eqaluunasugisarlugit. Tassa taanna qaangerutsigu tassa aavassaagut tappikunga qivittup qaqqaralaata tungaanut. Qivittup qaqqaralaa kangilliugami immikkoorluni aamma angisooqajasorsuusarami. Tappikunga aavareeraangatta tassa pissarsereeraangatta tikikkaangatta tassa oqassaagut taserujutta alannguanut sinigiassaagut. Ugguuna kujammut aqquteqarumanngikkutta kujammukassagutta pikuuna kangeqqutsitinnata kitaassigaangatta kujalersuata kangiata tungaagut majuariarluta saqqaata tungaagut majoqqaarissuugami ateriarluta tassunga kujammut ingerlalaariarluta iisaarsuup querorsuaa paaqqutsiarlugu atersaarfigisaratsigu tatsi kangimut qinnguusaa. Uagut taasarparput iisaarsuup itersuanik. Tassuuna qinnguata alannguata tungaagut silammut aallarutta ujarapajuinnarsuugami. Tassunga silammut ingerlalaariarluta qummut aallariarluta tassunga kujammut qaperangatillugu majualissaagut. Tassa apussui qarsugiartorlugit. Tamanna ujarapajuinnarsuugami nunaqaqqissaanngitsoq. Qarsullugu ujarapajuinnarsuakkut takkiunga kujammukarutta sivisujaalaamik kujammukariarluta. Taava nuissavarput taqqavani tasersui nunarsuillu. Tassagooq taanna siulliit aavartut qinnguteqarlutik. Immaqa ungasissorujussuussanngilaq qinngutit atulernerisa nalaatigut. Kingulliusa ilaasa tassa nassaarisimagamik qinnguartarlunilu qangattarsuaq takugamiuk. Tassa qinngutit qangattaat. Tassa isaannarnilluni tappilluni isigassaavoq taqqavani qangattarsuaq taallersissimagami. Tassuuna saqqaatigut ateriarluta taqqavunga kujammut ingerlagutta narsaraasarrajuulluni iluamik massakkut eqqaamalluarunnaarpara qanoq maniitsiginersoq. Qinngutit qangattaat tikikkutsigu, qinngutit nunaata alannguata tungaaniikkami. Taava unnuivigissavarput. Unnuigeriarlugu ualivallaanngitsoq uneriarluta aavarfigissavarput tamanna qinngutit nunaa. Ilaasa takanunga narsarartarsuanut ilaginngitsuusaata qinnguanut aavartut. Ilaa kinginnerata tungaanut aavartut. Amitsukujuusaagami nunataalluni taanna qinngutit nunaa. Qitermigut kinginnersuaqarami alannguata tungaaniikkami tasia amilimalluni tassunga avannamut. Tassa taanna kangiata tungaa niisataliugami. Kitaata tungaa taseq immikkuullarissoq kujataata tungimigut atanersalaalik ilaginngitsuusaani pisaratsigu. Taassumali kujataata tungaaniikkami tasamunga silammut tasipilupilorujussuaq taserujutaq. Saqqaata tungimigut marlorsuarnik nuggersimanilissuugami. Tassanilu saqqaani killiup saqqaaniikkami soorlu allaanni ajorami umiaasa aalasartoq. Ikkarluttaa. Taava takkiunga taserujuttaa alannguatsigut aaqqaguani kujammut aallarutta qinngutit nunaa napillugu takkiunga kujammut. Saqqaata tungaa nuisarparput atersaartariaq. Tassunga takanunga atersaassagaanni kuuk sillajaalaarsuugaluarpoq ikkattorsuulluni ilaatigut seeqqut qaangingaarnagit itissuseqarluni naqqat tamarmik assigiinnaviullutik tuapassuugamik ammalualuttuararpassuit. Alunngunartupilorujussuuvoq aamma nillaarissorsuugami tasipilorujussuarmimmi kuuttuugami takananngaanniit niisatalimmut kuuttorsuugami. Niisatalik taanna isuaalaartorsuugami, isuaalaamineeraannartorsuugami. Tassuuna ikaarutta, tassunga silammukanneq aallassaagut. Kuuqeqqani qangattap tungaanut. Tassa takanunga silammut kujammut ingerlagutta taserujuttaa alanngua taanna. Taanna kuuqeqqani qangattap tikikkutsigu qeqqani qangattarsuugami qaleriik. Tassa navianarfeqalaanngitsut ataallugu taakku ujarassuit kuuttorsuugami. Tassanngaanniit tassa aavaqattaalissaagut. Pisagut naammagilerutsigit. Tassa tassanngaanniit kujammut aavassagaanni tassa Nuup iluata umiartagarsuaq takkiunga tamanna qaatarsua taserujuttaa alannguata qaatarsua anigoraanni qularnanngitsumik Nuup iluata umiartagarsuaq tassa alakkartariaagaluarpoq. Kisianni tuttujaariarluta, tuttujaartaratta ataasiarlunga taqqavunga alakkariartoraluaratsigu ataqqat ilagalugu. Putsiliutileriarmatigut uterasuaannaratta. Nunami pujorsiorluni immamilluunniit ajornerpaajugami tammassagaanni kisianni tammavilluni tammartariaqarami. Taamaalilluta aasigaangatta ataarnissarput nalleriartoq tassa piareersalertarpugut. Tamakku panertut, tuttut panertui arnartaqartarattami. Tuttut panertui ataatsimut ungerlattanngorlugit qilertorsortiteriarlugit arnartagut aallartittarpaat. Tasamunga qaqqatsaamut siussilluta. Tassa siussigaangamik, ilaanni ullut marluk mulugaangamik tikittaramik. Tassa taamaaleriarluta nammagassat tamakku ilanngarsorneri naammagileriarlugit tassa ataarnissaq tulliutissaaq. Nutaartugassarsinialaariarluta. Arnartagut nammallutillu meerartagut ilagalugit ataassallutik aallalersullu uagut qaannami attatsersoriarluta qajartorluta silammut aallassaagut. Tassa atissaagut. Kuussuakkooriarluta maqigiaat tikillugulu tamakku usigut nammaassioriarlugit nammakkeriarluta qaavatigullu qajarput nasaralugu ateriartuaalissaagut. Aamakkulu ippernarpassuit. Tasamunga ingerlagutta, ingerlagutta qatsuttoortillugit ilaanni tamaanga qaqqatsiaq qanilliillugu perusiinnartaratta ilaatigut qatsuttoortillugit. Tassa tikigiartussaagut. Qaqqatsiamut uagut qaannasartugut pigaangatta. Ilaanni unnuup tungaanut aqaguanilu ullaakkut uterlugit aassavagut qimatagut. Taava ullup aappassaani ilaanni arnartagut paarlugit takkutikasallaaraat. Tassa ataarnitsinni ullup aappassaani. Tassa qaqqatsiamut pigutta qasuersiataarallassaagut, unikkallassaagut, eqalunnillu alutorsaalluta paarnarpassuillu kigutaarnarpassuillu saassavagut. Tassa taamaalilluta arnartagut qasuersiataarutigalugit takkiunga sianertup akianut takanunga silammut qangattaralaat tungaanut aappilasoralaat tungaanut tininnerusakkut tamakku aqqusaarlugit sangujallakkut aqqusaarlugit nutaartugassarsiniarluta aavaqattaalissaagut. Tassa pissarsereerutta ataarsinnaanngorutta aamma uagut qaannat tamakkununnga oqimaannerusut nutaartugassat tuttut neqai oqimaannerusut nutaat usiliussuullugit usilersorfimmut sitsussussavagut. Tassa sitsussoreerutsigit ataarnissarput tulliutissaaq. Taava nunakkoortigut attatakinnerusunngorlugit aammami meeqqani ilaqartarmata uagut tassa qaannasartugut attataqarnerpaajusaratta. Tasamunga usilersorfimmut tassa sinaaninngaanniit qanittumineerarsuugami ullup ilaannamineerarsuani tikittariissamut. Taamaalilluta siussueqqaartaratta. Taava ullup ilarsua arnartagut silammukaruusaassapput. Tamakku aamma orpippassuit atortaramikkit iluliumaneq masarsussuusarami paqqinngisaannartoq puilasulissuugami. Kamillarterullugu tassa misarpalaarsua, misarpalaarsua tamakku arnartagut tamaanaqquttaramik. Aamma kooralaat tikillugu qasuersiissutigalugu nuannertaqigami eqaloralappassuaqartarami tigusiniuttaramik. Tassa qasuersiisaa aamma aliikkutarisaramikku. Tassuuna kitaat tungaanut qaqeriarlutik nuggersimagaa uiariarlugu kissaviaralaat ataagu takanunga usilersorfiup tungaanut orpippassuit aamma ingerlasaramik. Taavalu aakanna sinaa qanittumineerarsuanngorpoq. Tassa sinaanut pillaraangatta aqaguani tamakku perusat arnartatta aajortortaramikkit. Taamaalilluta tassa silavarnissaq qilanaarnarsillaaraq. Qaammat ilaanni sinnerlugu tassa tappavaniittaratta. Kitaamiut tusaarusunnartaqigamik taamanikkut uani Umiiviup silataata tungaani Ippimmi ujoorsikasiugaluakkut eqalunniarlutik aasisaramik. Taakkuninnga qallunaaminermik qallunaaminiutaaruttoornitta nalaani tassami nungutsisaratta. Ingammik utoqqaanerusortagut kaffimut qiisasimaalersarami tupamullu. Tassannga inuulluataaqqaartaratta. Annassi tamaanga killittorlu akornusilaarallassavarput isortup qinnguami ataasiinnarmik aaffaqanngilaq. Atagumi taanna sumiinnersoq paasinialaariartigu. Aqqutigisatta tamatuma Kangerlersimarngup qinngua sissarissoq tuapalik ungasiaraluarlugu avaqqukkiartulerparput. Timaatungaa qooqersimanersuugami naggorinnguatsiavissoq aamma qorsooqqissuinnarsuaq qulaatungaalu qaqqap alanngersimarnga kisiannimi seqineq avalalluaraangami saqqarluartagaa aamma qorsooqqilluinnarpoq iluliumanerulluni. Tappakku suni naasoqarami? Tassa orpikkat sinerpasinnerusumik naasuunerupput ilaatigullu nunagissanik akoqartarlutik. Tappinga qaqqasunnarsuup innaarsuntarsuata killinganiipput allaanngillat naatsiivissuit. Tassa kuannerpassuit ilaa angisoortakisoorujussuit assorujussuaq tikillugit tipigersuaq soorlu tassa naatsiivissuarmut pilluni nuannerluinnartarput tikillugit. Qorsooqqinnersaavoq taanna erseqqilluarpoq Annassi oqaatigisaa. Nalunanngitsumik takisoorujussuupput maanngaanniit qorsooqqinnersarsuullutik erseqqilluartut naalluaruttorsimasut. Tassa manna aputeqanngilluinnarpoq. Kangerluummi Qinngoriamiuk upernaaq aputip nalunanngitsumik angunngitsoorsimagaa. Taamaappoq aatsaat tassa upernaaq apigaluarpoq. Pulaternerulli inorsimagamiuk tassa qaarsitsaavut pigatta misissorakku. Tassa imeqanngingajilluinnarpoq paningaarami. Tassa sialussuaqalersinnagu imiisagunarpugut aallaassagutta. Kisianni tassa nunarsuaq naasimasorujussuuvoq. Aammalu massakkut Kangerluup tassa paatungaatigoorpugut imartoramernatigut oqunnerup saqqaatigut. Tassa tamanna imaq itisuukullassuuvoq. Kanna paatungaa majoqaa paatungaa ikkattorsuugaluartoq. Siorarsuit qaartarnermini ajattarlugit ikkattorsuanngortikkaluaraa tamanna suli itisoorsuunerartarpaat. Aamma aajinnga qunnerup kitaata tungaani qorlortukasik pavannga qaqqaqaarsuani kuuttoq. Siornatigut tassa taanna qorlortoralak avatinngua suluppaagalussuusarpoq. Qularnanngilarmi aamma suli taamaalluarsinnaasoq. Qassutinik aamma marloriarlunga nuussuup alannguata tungaani suluppaagartarpunga iqalunni qassutinik. Takanna aamma paangeriartorniarpiuk? Tassa qunneq, tassa ornipparput nuuralaata saqqannguanut piugut. Tassalu aamma tilittartorsuugami pullavigisinnaanngikkallarparput paatungaannaanilli eqqartugassattai taakku taagulaassavagut. Annasip soorunami ilisimasortaagami saqqartaasallaatigalugu kigaallappoq. Taanna nuiniarput qunneq. Tappika ilummut ammaqquupparput kuussua akungerlugu avasiinnakkut toqqit nuggersimarngata alannguatungaaniittup nuggersimarngup qaani arlariit napapput. Kuullu sinaani qaqqartap kitaatungaani alannguatungaani tupeq aamma angisooq alla napalluni. Kuullu akuani umiatsiaq pujortuleeraanerporluunniit tappika aamma ersippoq. Nuua uiariartoratsigu qassutit nuuani nivinngarsimasut aamma takuagut. Tappika inuit aniagaluarput pulassasoraluta immaqa. Kisianni pulanianngilagut. Tassa Annassip tappissuma oqaluttuassartaa nalunngisani oqaatiginiaannarlugu taamatut saqqaartaarpaa. Tassa qunneq atia ilumoorpoq, eqqorluinnartuuvoq, qunneqartarsuugami. Kinginnersarsua taanna saqqaatungersua tamarmi uingasuinnarsuugami takanunga silammut, majoqqaap nuussuata uiariarnerata tungaanut takanunga silammut, majoqqaap paata tungaanut, tappakkungalu ilummut qunneqaasarsuulluni. Nunaqarfippiaa alanngumiilluinnaqqissaarpoq. Tassalu ulloqeqqata missakanniani aatsaat seqernup nuisarpaa. Innaarsuttap qaqqasunnap alanngorpiannguaniikkami tappikalu toqqit ersipput ippigaartannguup qaani. Taassumalu kitaatungaani nuunnguup nuggersimarngata alannguata tungaaniippoq aamma alla tupeq. Tassa taanna suianerummat ilaatigut najortaramikku. Taakkulu tupeq toqqata avannaata tunginnguani kuussua ersippoq, kuussua qaamasoq. Tassa eqalunniartutoqarsuit toqoreerput, qanganngoreerput, kinguaavisalu massakkut najorpaat. Tassalu nissikalluiniarfigalugu akuanilu qassusersorlugu eqaluppassuaqartarami. Tassalu aamma nissikalluiniarfia tappikani tasinngorta kangisilaartumiikkami. Taassumalu alannguata tungaatigut tappavunga kuu timaallugu aqqusininnguaqarpoq erseqqilluinnartumik, tappavalu isigaarput kangiani ippigaarnersuaq. Tassalu ateqarpoq Aasiveralaat. Tassa tuttunniartortai tappikunga kangujaallallutik Aasiveralannut uninngavilerlutik ilummut avannamut tamaanga qaarsuanut aavarfigisartagaat. Qunnerup qinngua qunneqarsua tappavunga ilummut sivisuugami kuua sinerlugu. Tasialu tappavani tiffaseqaluni. Iluliumaarnersuaq tappavani ersippoq. qinnguata tungaa, tassalu tuttut najugaqisartagarsuat majoriaqaranilu iluamik, tassa narsaraannarsuugami aamma qanippianngilaq. Qanippianngimmammi sinigiarfigisarpaa tappikunga majoriaqanngikkaluaq. Kisianni taanna Saqqaat tungersua majoriarsuugami aqqutituaasaqarlunilu. Taanna nalullugu ulorianartortaqartarami innakuluusarsuugami. Tamanna qaarsua natsinnassuugaluarpoq, Qunnerup qaarsua. Tassa tuttut tappavanngaanniit isulisaarfissuat tappavanngaanniit. Kalerrileraangamik paarlagiaasut silammukaarfissuat. Tassa taanna Majoqqaap kuussuata alannguata tungaani qaatungersuaraa. Tappava oqaatigisaa Qunnerarsuup taassuma kilua aamma qaqqaqarpoq. Pukkigiinnagassaanngitsunik tikillugu nalunanngitsumik portulaartorsuarnik tungujuaarlutillu uku. Tassa taanna qinnguata, qinngorpiaata silataata tungaaniippoq alannguata tungaani sermitarsuaq nuisavoq. Tassa Qaarsutsaap qulaata tappikani kangianiikkami Saqqaat tungaani Isortup kuussuata Kujalliup majoriaata Saqqaat tungaani iluliumanermi pisarparput. Taassuma kitaata tungaani kissaviaralanni pisarparput. Taassuma qulaaniippoq qaqqartarsuaq, kissaviaralanni ateqarpoq. Taassumalu tunuatigut tappikunga ilummut Qoorortarsuuvoq. Taassumalu Qoorortarsuup Saqqaat tungaaniippoq qaqqakullassuaq aamma qaava natsinnaalluni. Alannguata tungaalu sermitarsua. Tassa tappika isigaarput Qunnerup ilummukaarfiata Qunnerartarsuata alannguata tungaani qaatungersuani qaqqakullassuaq, alannguaq uingasuinnarsuaq. Taamaannami tappikani tuttusigaangamik annaavallaakulani ajorpaat kilua tamarmik innaarsukuluusarsuummat. Tamanna kuussuup sinaa Saqqartarsuarlu nuisalluagarput. Nunatai tamarmik qorsooqqilluinnarput, qaqutigut tamaana sioqqat aappilangusarnerusut nuisanerusarput. Nalunanngitsumik naggorissorsuaq. Tassa tamanna Qunnerup Saqqaat nunaqarfiata Saqqaat tungaat silammut aammalu tappikunga ilummut kangisialaartumut kuannerpassuaqarpoq. Takusinnaavagullu qorsooqqinnersuit tassa tamassa ilai kuannersuit ungasillugit mikisuusaartut tikillugit kuannipilorujussuusarput. Taamaalilluni nuna takujuminarluinnarlunilu orpigarpassuit nunangiaararpassuillu naasimagamik qorsooqqiinnarsuanngorpoq, massakkut seqernarlummat qorsooqqinnera amigaraluarpoq, seqinnilerluaraangami takorannerluinnartartorsuuvoq. Sooruna taanna ateqaataa Qunneq? Tassa ulloqeqqata missaani nuigunniu tupeqarfia. Taava unnunngilluinnartoq immaqa sisamat saniani tarrerissavaa. Taamaalilluni qaqqarsuit akornanniikkami seqinikitsuararsuusarpoq. Kisiannili tassa Maniitsormiut ilaasa aasivigisarpaat aamma ilissitulli pikani aasisarnissitut sivisutigisumik nalunanngitsumik. Tassa siulliarsuit tappikaniittartut Berthelsenip siuaasarsuit tappikani aasisarput. Tappikaniillutik ilaatigut tattunniaatigalugu aavaatigalutik tattut eqalunniartarput. Soorlu inuusut meeraanerusortaa arnartaasalu eqalui samminerugaat angutitaasa tuttunniarneq nakkutiginerusarpaat. Kangerluup taassuma Isortup qinnguata aappaa una akornanniittoq Qunneq pinngikkaluarlugu alannguani tusaamasarsuaq Kangerluup Saqqaani, tassa qinnguaq avannarleq tusaamasarsuuvoq, tassalu Majoqqaq. Taanna suli uanga alanngorlerminngarnit umiartorniarfigineqarnerusarpoq. Kisianni nunap assinga misissoraanni nunatakinnaralaarsuuvoq. Tassa taamaalluinnarpoq, siornatigut siulitta umialissuugallaramik umiamik majorfagisarsimavaat. Kisianni tassa aggustip aallarteqqaartillugu kuussua kuurujussuusarami ilaatigut aammalu sermiminersuarnik kuugussaasoqartarluni kuussua annertutilluni kuuttoruttortillugu sermiminersuit aniasaramik, taamaammat umiamik majortarallaramik kuugissitseqqaarlugu aatsaat soorlu Septembarip aallartigiartulernerata missaani aatsaat majortarsimavaat kuua assigiissigaangat. Massakkulli umiaqqamik majortaramikku glasfiberinik umiaqamik majortarallaramikku ulorianartorsiortarsimagunarput tamakkununnga sermimminersuarnut. Massakkulli glasfiberinik majortaramikku aquuteralalerlutik. Pimmersunngilluinnarlugu ilaatigut kallutuussarfigisarunaaqaat kingullernut. Uagut majortarallaratsigu umiaqqamik umiaasarsuarmillu majortaratsigu. Tassalu qunnerup nuussuata kitaallugu illuatungaaniikkami kangimut sammisut innaarsussuaq kangerluup kangiata tungaaniittoq. Majorluta aallartiffigisartagarput. Taakunga avannamut tuapassuit tungaanut tassa taanna innaarsussuaq avannaata tungaaniikkami nuna kujammut uingaartoq qapiarfiusamik pisarparput. Taassuma qapiarfiusap ataata tungaaniikkami kangiata tungaani tassa taanna Iluliallup qaartarnersuata kuussuata aqqutivissua. Qunnerup imaat taassuma majoqqaap nuussuartugarput tassa taannarsuaq, taanna qaqqullugu sermitarsuaq Ilulialimmut atagami. Tassa taassuma majoqqaap nuussuata alannguata tungaaniikkami mannguata tungaani tasipilorujussuaq, iluliartoorsuaq, tassa Ilulialik. Kitaata tungaanut kimmut qinngoqarami sermersuarmik. Tiningatilluni tineruttortillugu takullugu immap killinganinngaanniit qummut ulinnerup killinga ooqattaaviusarami. Taama portutigaaq tinittarnersua. Ulikkiartorluni, ulikkiartorluni, ulikkaangami kitaata tungaani taanna sermersuaq morsutsiusarlugu. Taamaaleruriarluni ukiakkut pueqqortilernerani qaarajunnerusarsimavoq. Tassalu immerneranut ukiut arfineq-pingasut missiliunneqartarput qulilluunniit. Immernerani naammagileraangamiuk sikuarnialeraangat taanna sermersuaq kitaata tungerlersuani kivillugu ataallugu qaartarsimasorsuugami. Kuupilupilorujussuissaaq, imipilorujussuaq anigaangami tassa ima sakkortutigisarsimavoq, ilaatigut Kangaamiut tikillugit Sarfarsuata tikittarsimavai, Maniitsup avannaannarsuanut. Tassa taamak imeq atsigisoq anigaangami sarfapilupilorujussuusarami. Tassa ilaatigut tineqqammersillugu alakkarlugu tappavani qutsiinnarsuarmi Iluliaminikullassuit tinussaasarami. Ila sakkortusarsimagunaqaaq iminnguaq. Taamaannami siulliarsuit umiamik majortarallaramik, umiamik majorlutik, majuleqqaarlutik unnuup ulloq akunnattoorlugu qunnerup karrata tungaani umiivissuartugaa nuggersimaneq umiivigisartagarsuaq massakkut nunguppoq qaartarnersuata nungussimavaa siornganiikkamimi. Tassannga qummut aallarutta tuapassuit avataatigut saqqaata tungaata nunatai taagorneruinnassavakka. Kuannersuit saqqaata tungaatigut tappikunga qummut aallaraanni tappikani qutsialaannguami Iluliallu nooralaa tikittariaqarpoq nuggersimaneralak. Aamma uninngavigisaannaramikku. Taanna qaangeriarlugu tappikunga majoraanni sisorartup, sisorartoq tikittariaqarpoq. Tassa umiaqqamik majoraangatta uniffigeqqaartagarput, unnuivigisartagarput. Unillutalu kooralaqarami, kooralaa taanna eqaloqartarami. Tassa igaassatsinni tigoqqaaniarfigisaratsigu nuannerluinnaqqissaartarami. Taava tassannga aallaraanni tassunga kujammukanneq qummut. Taava kigutaarngat tungaanut. Kigutaarngat anigoriarlugit tappikunga kujammut aallaraanni nerukilleriarnera qoornumi pisaramikku. Sakkortuusarami taanna kuussua. Aquuteralammiortinnagu ipuinnarlugu aamma sakkortuusarami pavanikullalaaralassuaq. Tassa kigutaarngat saqqaatigut tappikunga ilummut qummut majoraanni tappikunga qutsiartumut. Tassa tulliullugu tikinniartariaqarpoq. Makku nunat allat eqqaassanngikkaanni minnerusut. Tassa Qalli Nunaat tikeqqaartariaqarpoq. Tassa Qaarajuttup ataaniikkami. Tassa Qalli Nunaat taanna ilaatigut uniffigalugu avarfigisaratsigu. Taanna tasersuup ateqaatai Qallit Tasiat. Qaammaaringaaraangami Tungujuinnaavissuusarami qaammaaringaaraangami tassa ateqaataa Qalli Tasiat. Qalli Nunaanni pisaratsigu taanna timitarsua. Tappikani uninngavissui assuap tungaaniikkami saqqaatuikanniani ujarassuit qaleriit tassa uninngavissui. Massakkulli taanna uninngavissui kangiatsigut avannaatigut sermersuakkut Kuussuaq anioqillassimagami. Taanna Qalli Nunaa qupillugu kuussuanngorsimavoq massakkut. Ila takussagutsigu allannguissaqaarpoq qanga aavartartarfissuarput. Taamanikkut uagut nalitsinni tassuuna qallit saqqaat inersuata kujataatsigut kuussuaq aniaveqarami. Ikkuluppalaarsuaq, qannguluppalaarsuaq, sermimi aniasorsuaq. Sermip uukkaanersuata nipaa. Tassa taanna najortinnagu avaqqutiinnariarlugu tappikunga qummukaraanni qorlortoq avaqquteriarlugu qaarajuttuaraq kitaatiinnariarlugu tappikunga qaarajuttut kimmut isua akkutaani pisaramikku. Qaqqasunnarsuaq akkutaani pisaramikku. Tassuuna saniatigut alannguat tungaagut umeeriarluta tassa qaarajuttut amitsukujorsuugami. Saqqaat tungaatigullu qeqqatigullu alannguat tungaatigullu inuit amerlatillutik aaffattaramikku ilummut. Saqqaat tungisiortut ilaa qitersiortut ilaa alanngusiortut. Tassa assuaq tungersuaq taanna aamma assuaq tungaanut qanittuugami uninngavissui. Iluliumaarnersuup kujammut qinnguusaata qulaat tungaaniikkami uninngavissui. Tassa taassuma qaarajuttup assuaq tungaatigut aamma tassa kuupilorujussuaq sermersuarmi aniasorsuugami. Nunatartaaralaap tungaatigut. Tassa sermersiorlutik nunakkoortut aatsaat qinnguamiuninngaanniit sermersiorlutik qaarajuttut tikittarsimavaat nunatartaaralaap aqqutigalugu. Taamaalillutik qaarajuttup saqqaat tungaanut narsarsuup akerigamiuk Kuutsiaq, Kuutsiaq nunaa. Tassa ilaasa qaarajuttup inoqartillugu Kuutsiamut tulaannarlutik tamanna ukkusissaralaat avannaaq naat Kuutsiaq nunaa pisuttaramikku tassunga silammullu kujammullu. Tassa taakku Kuutsiap kinginnerata kujataaniippoq qaqqakasiit, ivianngiusaasakasiit, tassa ukkusissaralaat. Ukkusissaralanni pisarpaat qaqqakasiit ukkusissaannarsuugamik. Ukkusissaralaat taassuma kujatinnguaniippoq Pingu. Tassa aatsaaginnaq eqqartugara Pingu. Tassa taanna isortut nunataasa portunerpaartarineqartarpaat aavartutoqarsuit. Tassanngagu qaaninngaanniit Kangerlussuup nunataasa kujallersaa Tasersiaq nunatai tassanngaanniit nuisariaqarput. Taanna isortup qinnguata kujalliup nunataasut nunatutiginngitsoq oqaatigereeratsigu qularnanngitsumik aamma sivikinnerusumik aavarfigisarsimavaat qanga. Tassa sinittariarfigineqarneq ajorpoq nunakkut. Nunakitsumineerarsuummat taanna saqqaat tungaa umiaqqami tulakkunik ulluinnarlutik aavassavaat. Tassa pisaqaraluarunilluunniit tamakkersinnaanngikkunikki peruinnarlugu umiaqqaminnut utissapput tuperminnut. Tassa nunataa taama annikitsigaaq saqqaat tungaata. Sinittariarfissartaqanngilaq iluamik una innartalik eqqaanngikkaanni. Tassa taassuma kigutaarngat kangianiikkami avannakanniani innartalik. Tassa sermimik aamma tasertalissuugami taanna angisoorniarfigisaramikku aammami ulluinnarlugu tikittariaagami. Tassa tamanna nunataa annikingaarmat sinittariarfigineqarneq ajorami umiaqqaminninngaanniit aavarfigiinnartaramikku. Taakkuli annertunersai Qalli Nunaat Qaarajuttorlu taakku tassa assuap tungaanut sinigiarfigisarpaat. Aammami tuttui angisoortai assuap tungaaniikkumanerusaramik. Pissarsiareriarlugit tuttulluariarluni angisuunik imaaliallaannaq utissunneq ajornarluinnartaramik. Kisianni siuussorlugit umiaqqat tungaanut nammattorniarlugit. Aammami qangattalissuummat unnuivissallugu pitsaalluinnartunik. Taamaammat una isortut nunatavissuanut alannguat tungaanut talitsinnani sinigiartariaqarneq ajortarpoq. Qangaanerusoq pullavigisaleqqaarakku illit qanoq sivisutigisumik mulluvigigavippisiuk? Tassa sapaatip akornanni ilaanni pissarsiariarluta inortarparput. Kisianni aamma tamanna silasissoq piuaannaleriarlugu tuttuisassusarmat ungavarteriarluta mulunerusarpugut tuttoqarfik tikinnialeriarlugu. Ilaatigut piuaannaleriarlugu piisassisarami.